nathula nathi cwaka, nizingena kanje indaba zabantu, nathula nathi cwaka, a whole mama emphumeni, khupiyani ipistoli, khokhiyani, lilize lisiyani ingalo zepotato salad in front of phambi kwabantu abaninzi isiphithiphithi. Nathula nathi cwaka. Hayi siyijongile ke tani, sifuna uyibona uba izawuthethelwa xa yenziwe ngubani na. Sasayibona kaloku thina le in broad daylight, a whole pistol, boom, quf, hey ichamba, uba leli lichamba eli andilihloniphile, ayaya aniyachamba zaya ndityhile kwenye ipeyiji.